Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, við viljum að ræða íþróttir og áfengi eins og við höfum reyndar gert áður hér við Rauðaborðið. Ungmennafélag Íslands landssamband ungmennafélaga, stofnað á Þingvöllum 2. ágúst 1907. Maður mann eftir slagorðum heilbrigð sál í hraustum líkama og skiptir ekki mál að vinna, bara vera með. Nú það eru 26 sambandsaðilar þarna, 450 félög. Og ÖMFÍ skapar aðstæður þar sem gleði og samvinna eflir íþrótta og æskulýðsstarf allt land, segir á heimasíðu ÖMFÍ. En nú svo staða uppi að mörg smærri íþróttahéruð landsins glíma við alvarlega fjárhagslega stöðu og það var samþykkt á þingi ÖMFÍ nýverið að greiða 60 milljónir króna til héraðanna sem verst standa næstu 2 árin. Það annað mál sem að hefur verið sem sagt aðeins til umræðu í fjölmiðlum og það eru svona ólíkar skoðanir innan ÖMFÍ hvort þessum rekstrarvanda skuli mæta að einhverju leyti með að gefa afslátt á lýðheilsustefnu og manni skilst að hreyfingin sé klofin í tvennt hvað varðar áfengisölu á íþróttaviðburðum og það sannarlega umdeilanleg leið til þess að rétta af rekstrarvanda samtaka og íþróttafélaga eins og ÖMFÍ að selja áfengi og til að fá svona til ég tala ekki bara við sjálfa mig þetta þá komin hingað Árni Guðmundsson forvarnafulltrúi. Vertu velkomin Árni. Takk fyrir kærlega. Sko, ekki alveg ljóst að það lá þarna fyrir þinginu tillaga sem varðar áfengisölu og það var frestað afgreiðslu. Núna fólk inn í ÖMFÍ eitthvað að pæla í því hvað eigi að gera og ekki alveg ljóst að þetta tengist að einhverju leyti þessum rekstrarvanda og sem aftur veltur upp spurningunni eru peningar bara að trompa allt annað hér í þessu lífi? Já, það sem við fengum ábendingu foreldrasamtökunum þessa undarlegu tillögu þarna á sambandsríki ÖMFÍ. Já. Ungmennafélagshreyfingin hefur auðvitað gengið verið í fararbroddi í lýðheilsumálum innan íþróttafélaganna þannig að þetta vakti dálítið athygli. Það sem líka athyglisvert það ef maður kíkir á þingskjölin þá þarna þingmál 4 á þinginu. Það mjög metnaðarfull tillaga að efla lýðheilsu og alls konar svoleiðis hluti. Áskorun til stjórnvalda og ég veit ekki hvað. Eitt rekst á annars horn. Heldur betur og þetta eiginlega mjög sérstakt. Ég hefði aldrei trúið því að ÖMFÍ hefði bara opnað þessa spurningu eða bara byrja þessa umræðu vegna þess að þetta svo fjarri ungmennafélagshreyfingunni og það sem hún hefur staðið fyrir að ég á elverð með átt að með en það held ég að sé þannig að þetta sé ekki þetta mál fyrir þetta í nefnd sem einhver samráðshópi eitthvað. Ég held að það hljóti bara dag uppi þetta mál. Þetta ekki hægt. Þetta bara eins og að sýta blanda saman vatn og olíu. Ég samt heyrt einhvern frá ÖMFÍ í einhver útvarpsviðtali fá tækifæri til þess að segja það sem að þú segir að þetta gangi ekkert í gegn en hann notaði ekki það tækifæri þannig að það eins og það sé kraumandi þarna inni og fólk skiptist í 2 horn. Tillagan sem hún nefnir, manstu hvernig hún var orðuð eða svona hver andinn í henni? Lýðheilsuvarnir. Nei, þarna var bara tillaga sem gekk út á það að hvernig ætti að selja áfengi, ekki hvort. Hvernig ætti að selja áfengi? Og það var það sem ég var svo rosalega hissi við því vegna að lesa það og ég maður nú eldri en 2 vetra í þessum bransa. Maður sér auðvitað þessu öll áfengisbransan það til mikils að vinna að komast inn í íþróttahreyfinguna og þá gera mig bara það sem þarf til þess og ég veit ekki fyrstulega hvernig þessi tillaga kemst inn ég grunum það að þetta sé ekkert svo stór hópur sem vilji þetta raunverulega. Ég skil auðvitað íþróttahreyfing getur átt í einhvers konar ekstravanda
þá væri miklu betra fyrir okkur sem erum borgum með ánægju og skatta þessu landi að því opinbera kæmi frekar til mósu í íþróttahreyfinguna. Það er bara ekki hægt, sko, þetta svipað eins og sko málflutningurinn gagnvart þessu gæti verið þessi að það er fullt af fólki sem reykir, við getum ekki gert við því, ef við þá ekki færi að selja sígarettur, svo fólk geti haft ánægjulegar sígaretturreykingar yfir kappleikjum. Ættu MFI ekki bara að selja dóp? Geti ekki hagnast vel á því? Já, sko, veip er löglegt og nikótínpúðar er löglegt, það er fínn peningur sem bransa, þessna vill áfengisbransi koma þarna inn. Það sem ég segi er það að þú getur ekki lagt lag þitt við áfengis- eða tóbaksbransan ef þú ert að sinna forvarnastörfum og ef þú ert alveg íþróttafélag þá verður bara undirgangast það að þar eru ákveðin gildi í gangi. Þú getur ekki dílað við grunngildi íþróttahreyfingarnar sem er heilbrigður líkami og heilbrigð sál og á sama tíma að vera með stúkuna mismunandi drukkna eftir atvikum. Manni finnst sko að samtök eins og MFI ættu frekar að reyna að afla sér rekstrarfjár hjá hinu opinbera ef það væri einhver leið með því fororði að réttlæta fjárveitinguna með því að þau sé að berjast gegn áfengisneyslu og öðru slíku. Já, sko, mér þetta bara, sko, það er mörg snildin sem að MFI hefur staðið fyrir og þetta eru óbóðslega sterk og virðuleg samtök og hafa aflað sér virðingar með miklu og góðu starfi. Næstu í 120 ára saga. Já, og hefur haft alveg svona grundvalla þýðingu í íslensku samfélagi hvað var þar uppbyldi æskunar. Mér þetta bara í hug til dæmis unglingalandsmót þarna MFI. Það er frábært mót sem er skipulagt algjörlega út frá þeim forsendum, það er íþróttur alls konar hluti þar og ýmislegt í gangi. Það er líka sett á legg sem mótvægi gegn til dæmis unglingasamkomur sem eru ekki eins vel reknar. Þannig að MFI hefur staðið fyrir því að vera svona skrásett vörumerki í gæðastarfi fyrir unglinga. Þess vegna getur MFI ekki komið með einhverja tillögum það að við ætlum stundum að vera rosalega flott við alla en svo ætlum við að selja áfengi á viðböðum okkar. Og vekur líka spurningar trúverðuleika, það er ekkert langt síðan framkvæmdastjóri MFI var hér að vara við veðmálum barna á internetinu. Algjörlega. Og það er náttúrulega, finnst manni að þessi samtök stígi fram með þessa ábyrgu hugsun. Algjörlega. En það er erfitt að heimfæra áfengisneyslu á íþróttaviðburðum ekki síst í tengslu við börn og það sem íþróttir hafa verið taldar standa gegn. Það er erfitt að sjá trúverðuleikan í þessu. Þetta er bara sorglegt. Þess vegna fannst mér svo skrítið til að það kæmi fram. Að fyrsta lagi þetta væri til umræðu hvort þetta gerir þetta. Það eitt út af fyrir sig er bara mjög áhugavert. Já, nú var til dæmis þáttur þarna áfengisölumál fyrir einhverjum 1-2 árum í ríkissjónvarpinu og þar var framkvæmdastjóri MFI mjög skelegur og algjör bandamár okkar sem við erum að vinna á velferð barna og ungmenni í landinu og þar vissi maður að þar átti maður Hauk í horni og allt þetta. Þess vegna kemur þetta svo rosalega kemur þetta svo sérkennilega og ég held þetta sé bara þannig að þeir sem eru í þessi ýtrustu sérhagsmunahóp þeir nota hvaða trygg sem er og að þeir séu komnir með lappirnar eða hendina eða puttan þarna inn það er alveg svakalega mikil það eiga öll ljósa blikka þegar það komið svoleiðis. Einhver hluti virðist líta það sem segul að laða fólk að íþróttaviðburðum af því að þú getur boðið í glas. Já, svo verður maður að velta því fyrir sér, til dæmis með ákvarðanatöku í íþróttafélögum. Það er alltaf búið að vera mjög lærdómsríkt sumar öllum svona frá ýmsum sjónarhornum. Nú er þannig að við sem erum fórhaldsrannsóknum gegn áfengissölusöku, við höfum verið svona frekar aggressív í umræðinni. Allt sem við erum að bera á borð er bara eitthvað sem okkur berst. Og okkur berast auðvitað töluvert að póstu þannig sem fólk lýsir yfir einlægri áanægðinni með því að sé selt áfengi í stúkur og á leikjum og sé drukki á leikjum og okkur hefur jafnvel borist myndbönd af hegðun sem við ætlum ekki að birta og enda það ekki okkar hlutverk en okkur hefur borist alls konar kvartanir að þetta sé ekki gott og þetta sé óviðeigandi sem það er. Á sama tíma geta forsvarsmenn íþróttahreyfingarinnar kalla það að fara í spjall til lögreglunar þegar eru komnir í yfirheyrslu út af áfengislagabrotum. Og þá verður maður að velta fyrir sig hvert við þá komin ef
ef menn eru að verja þetta með af fullu afli alla tíma, þetta sé ekkert í gangi. Þessi leiðindar upp að koma í samvættu Evrópuleikin hérna hjá Brøndby. Menn koma í fjölmiðl og segja þetta sé svakalega óstíláti Danir á sama tíma að selja þeim áfengi alveg ótakmark allan tíma. Já, mikil tvöfeldni. Þetta alveg svakalegt. Þetta bara svakalegt. En í þessu tiltekna UMFI-máli fékkstu mikil viðbrögð frá almenningi eða Já, mjög. Og þá þeim sem eru gegn þessum skrifum? Já, ég held þetta sé bara, ég að velta fyrir mig svona með stjórnir íþróttafélaga. Einhverju tilfellum eru ekki bara jársambandi. Nei. Eða sinna einhverju hagsmunum sem að þjóna kannski einhverju peningalegum hagsmunum félagsins fremur en þeim hagsmunum sem félagið á að standa fyrir sem eru uppbyldi æskunar, forvarnastarf, heilbrigður lífstíll og allt þetta. Ég held að sé bara einfaldlega þannig og ég les landið þannig að margir foreldrar sem hafa gaman þegar að fara með börnakappleiki, þeim leist ekki vel á þetta. Þetta eru kannski fólk sem hefur áhuga á því að drekka áfengi og horfa á knattspyrnu sem finnst þetta æðislegt. Það hefur hins vegar fyrirmyndir aðstöðu í vínveitingahúsum, í nágrenni, íþróttavalla eða hvar sem og þá má líka velta fyrir sig er eðlilegt að íþróttahreyfingin sem nýtur opinbera styrkja sig í samkeppni við einkaaðila sem eru að reka einhvern pub, einhverju hverfi. Það mætir engin lengur af þeim sem hafa áhuga á því að drekka áfengi og horfa á íþrótta, þeim mæti ekki lengur á pubin til að drekka áfengi og horfa á fótbolta að vera fullir af því að íþróttafélagið er með miklu betri verð og þjónustu og aðstöðu og annað slíkt. Þetta er auðvitað, við erum komin í einhverja tóma vitleysu. Ef við erum að tala íþróttafélag sem einhvers konar uppbyldisstarfsemi sem á að njóta opinberra styrkja. Já, og mér finnst líka bara eins og ég nefndi í inngangnum, mér finnst það mjög svona alvarleg spurning að peningaöflin einhvern veginn og peningarök og það að þú getur bætt rekstrar ákomu og þú getur selt þetta og selt hitt að manni finnst svolítið eins og flest önnur rök séu fótum tróðin. Algjörlega og ég held að hljóta að vera ungmennafélagsfólk út allt land sem að velta þessu fyrir sér. Það hlýtur að vera með óbræði mununum og ef þetta verður raunin að ungmennafélag Íslands ætlar að fara að búa til eitthvað kerfi til að selja áfengi á viðbrunnsynum þá held ég að sé alveg fóki í flest skjóli. Já. Og þá erum við algjörlega búin að leggja skill í flötu undir vald peningana og sérhagsmunana og áfengissýnaðarins sem dapurt. Og við höfum áður rætt náttúrulega hvað þrýstingurinn er óboðslegur, hvað er verið að óta að okkur á internetinu og allstaðar, alls konar áróðri, ýmist duldum eða bara algjörlega skefjalausum. Já, það er því miður, það er bara ungmenni, börn eru markhópur, markaður framtíðarinnar, bara því fyrir sem við getum náðu sambandi við þetta unga fólk og börnin, því tryggari kúnar að vera þær sem slíkir. En ég sá að ykkar samtök þið töluðu mannamál í yfirlýsingum á internetinu þegar komist á snúðir þetta UMFI dæmi. Já. Voru þær innblásnar af líka hörðum, þú segir þegar við fengið töluður viðbrögð frá bara almenningi. Eru menn mjög uggandi, þetta er ekki alveg nógu gott eða eru menn alveg brjálaðir sumir hverjir? Við fáum tölvörta póstum og við getum ekki vunnið, við erum ekki mörg sem erum vinna í framtíðum í samtökunum þó við séum með 10.000 fylgjendur og það er náttúrulega mjög lýsandi að svona stór hópur sem fylgir okkur því það við náum mikill og góður útbreiðslu en við fáum mjög mikið að pósta þess að fólk lýsir verið einstakri ánægja af þessu og svo fáum við líka fullt að pósta þess að fólk er óanægt og segist bara ekki treysta sér til að koma fram í eigin nafni sem auðvitað getur alveg verið eðlilegt þannig sé það auðvitað getur verið erfitt að vera kannski á móti stjórn félagsins eða eitthvað slíkt en það sem við finnum að það er vaxandi óanægja og sérstaklega þessi til að koma UMFI hérna, ég hafði sjálfur hefði ekki haft veður á þessu ef ég hef ekki fengið fleiri en 5-6 ábendingar þetta. Já. Og þegar maður fer að kíkja út og lesa þetta þá er ég alveg viðurkenna það þegar ég sé þarna þessu dagskrá þá bara hugsaði mér þetta UMFI
sem slíkt, það var alltaf fínt dagskrá fram öllu sko en Og taggarðu þá MFÍ og spyrðu hvað eru það að pæla? Nei, við höfum ekki farið það sko, við bara það sem við gerum, við erum bæði með heimasíðu og við erum líka með Facebook síðu og Instagram reikning og eitthvað slíkt og erum virkust kannski á Facebookinu en okkar hlutverk hefur verið tóltið það að miðla alls konar þekkingu í þessum málum og heimasíðun okkar sem er sko foreldrasamtök.is, það alls konar fróðleikur áfengismál og sérstaklega að því að það sem er okkar markmið þetta að vinna að venda barn og ungmenna og við sem stofnum þessu samtök fyrir mörgum árum erum fólk sem vann í æskulýðsbransunum og vinnur í æskulýðsbransunum og urðum bara var við það að fyrir svona hugsaði 15 árum kannski þá var foreldrasamfélagið þá með miklar áhyggjur af þessu áreiti áfengissinnaðarins gagnvart börnum og ungmennum. Þá var sem sagt, nú hefur þetta reyndar aukist en þá hafði fólk verulegar áhyggjur af því hver slæm áhrif þetta hefði uppbyldi æskunar hvað áfengisbransi var óbúslega ágengur. Þetta kom fram á fullt á svona foreldrafundur sem við vorum á þá bara sem ég var lengi í æskulýðsdómstofur í Hafnarfirði og þá heyrði maður bara hafnfirskir foreldrar á þeim árum, þeir höfðu bara miklar ágjörð því hvað unglingar voru berskjaldaði gagnvart alls konar tóbakinu þá og svo síðar hérna náttúrulega kemur veipið og allt þetta en það er einhver svona berskjöldum þannig að út úr þeim ranni sprettu við og það var alltaf ákveðið strax í byrjun og við ætluðum að vera ákveðin í öllum málflutningi. Við erum ekkert í einhverju svona friendly talk svo í slettinu á útlensku. Við förum bara beint í kjarnamáls. Í mínum huga sko þetta eiginlega svona 2 megin röksemdir gegn þessari þróun. Í fyrsta lagi þá nærðu verri árangri sem íþróttamaður eða neytir áfengis. Allar rannsóknir, öll fræði, allt segir að svo sé. Í öðru lagi þá eru það þessi áhrif á ungviði, það þessi forvarna áhrif, það það að foreldrar hafa svona lengst af geta átt von á því að ef þau senda börnin eða hvetja börnin til staka þátt í íþróttastarfi þá svona sé það í betri kima samfélagsins hvað varðar það bindindi og svona reglu. Þetta veit maður að íþróttafólk hefur náttúrulega skellt í sig á milli viðburða og svona en mín til dæmis reynsla aftur í tíman af íþróttum svo ég fær einhver áratugi var að menn héldu þessu náttúrulega mjög aðgreindu sko. Já. Íþróttaviðburðunum sjálfum og því sem menn gerðu á milli íþróttaviðburða. En ef þetta rennur svona einhvern veginn allt saman, það er lakari árangur og það er mjög neikvæð áhrif á börn og vond skilaboð út í samfélagi, þá verður þetta einhvern veginn bara glórulaust. Já, líka sko þegar menn eru komnir út í sko, það er dálítið svona, við fengið dálítið að póstum með það sko, það eru áfengisveitingar og menningarviðburðum og leikhúsum og alls konar svona. Já. Og akkur má þá ekki vera kappleikjum eitthvað svona og þar þessi greinamunur það er það að íþróttakinn fær reyðlega styrki til sérst forvarna og það alltaf sé betur fyrir sett peningar í menningamál og íþróttamál og allt þetta en það er auðvitað eðlismunur á því og það er ekki almenn drykkja til dæmis á kardimumbænum það sér ekki norsku manni á línu langsók ekki svo viti til og svo hitt að þegar menn segja þetta má allstaðar Englandi þar sem sagt íþróttahefingin bara einkafyrirtæki, bara hlutafélag á markaði. Manchester United er bara hefðbundið hlutafélag. Eru ekki leiðinni þangað hér bara? Sko þá er að spurningi sko hvert maður fer með þetta sko ef íþróttahefingin er að fara þangað þá þarf hún bara að byggja sína velli sjálf og þá þarf hún að byggja alla sína umgjörð og þá þarf hún bara vera semst algjörlega aðskilin frá því sem heitir eitthvað íþróttastarf en þá orðið bara eitthvað svona skemmtana bara að segja eitthvað slíkt. Mér langar líka að benda á í samanburði menningarviðburða og íþróttaviðburða til dæmis að ég sæki nú nokkur reglulega sinfóníutónleika í Hörpu. Það er bannað að fara með glösin inn í salinn. Já, algjörlega. Og hvernig færi nú fyrir menningarviðburðunum ef menn væru ölvaðir í salnum? Já. Og hver er munurinn á því og menn séu ölvaðir í stúku? Já. Og séu með munnsöfnuð sem ekki er þeim sæmandi og svo framvegis. Þannig að sko þessi samanburður við menninguna, hann hittir líka
menn fyrir sko að það eru mjög strángar reglur hegðun og menningarviðbrögð. Já, svo líka náttúrulega grunnurinn þessi sko að það er líka annað sem menn að sjá sko nú hefur þetta sem sagt tíðkast og ég man ekki hvort að bresk rannsókn minnið þá frekar en ég þarf að bara elta það betur en þá kemur ljósa í þeim lönd sem þetta svona þá er forvarna þáttur íþrótta ekki sérstaklega mælanlegur. Já, ég skil. Það sem sagt leið út komið með þetta allt saman þá ertu að draga úr þessu öll saman sem út að fá peninga til að vinna við að gera hér. Þannig að það en ég held að sé náttúrulega í raun og veru þetta að það er ákveðin grunngildi sem í þessu og það fylgir því ábyrgð. Þessna er bara svo erfitt að samræma þetta og þessna held ég líka ef þú kíkir á íþróttahreyfinguna bara víðar, ekki bara í fótboltan eða handboltan sem er mest og körfuboltan þar eru menn algjörlega með þá hreinu hvert markmið sem eru auðvitað að vera með lýðheilsumálin nummer 1, 2 og 3. Svo annað sko að mér finnst mér finnst samstöðin að vera eini fjölmiðillinn sem að spyrja einhverja gagnrýnina spurninga þessa þróun. Og mér hefur stundum eins og kollega mínir aðrir blaðamenn sko, þeim gæti ekki verið sama eða þá bara jafnvel það sem verið að fjalla þetta allt saman bara með jákvæðum hætti. Já. Það er svolítið sérstakt. Já, sko það vantar dálítið svona gagnrýna umræðu þetta og ég hef oft líka velti fyrir mér sko sérstaklega menn eru svona að hvað getur maður sagt með eitthvað svona orðasalat þetta sé allt í fínu að þá finnst mér menn ekki að vera eldin og vilja því. Hlaðvörpin sum hver alltaf verið að auglýsa áfengi endalaust. Ég er hér og ég er í góðskapi af því ég er að drekka þennan bjór og líka, samfélagsmiðlarnir og það sem betur fyrir eru nú margir áhrifavaldar sem bara kom ekki nálægt öll sem þetta áfengi sem betur fyrir en svo aðrir sem algjörlega þar sko en það leiðir líka hugan því sko við erum að sjá núna bara ég sjálfur sko því ég vinn alltaf í félagsvísindi og kennslu í Háskóla Íslands að ég var að gera hent út könnunum daginn til að spyrja sko upplifun starfsmanni félagsmiðstöðum af ástandi áfengismála hjá unglingum og þar tikkar allt upp í efstu mörk. Það til dæmis ég tók síðast stikkprufur fyrir 2 árum og þá kom fram að fólk, það var rúmlega 50% minni mig, ég er nú ekki með töluna fyrir frammi, það var rúmlega 50-60% af starfsfólki félagsmiðstöða sem sagði að það merkti aukna neyslu ungmenna 13-15 ára eða hefði átt spurnin af aukinni neyslu og á sama tíma upplifið það fólk líka að það sé sko meiri áhættu hegðun heldur en verið hefur og þetta er hinn endin á þessu öllu sem að kalla normalisering áfengismála. Það er að segja ef þetta er alltaf hipp og gúl og skemmtilegt þá fáum við svona effekt og þess vegna verðum við líka velta fyrir okkur sko að íþróttarhreyfingin af starf hennar sem er einn af hornsteinum íslenska módelsins að þú tekur ekki eina löpp af stól og stólinn verður stöðuður áfram, það er bara ekki hægt. Þannig að það er alls konar svo siglaðar í umhverfinu. Sýnist þér sem sagt vísindarlega að þú getur nánast með mjög góðri vissu staðhæft að áfengisneysla barna sé að aukast nú? Já, ég held að miðað við ef maður tekur bara upplifun og það sem fólk í félagsmiðstöðum sér reyndar eru félagsmiðstöð þannig að þetta kemur engin drukki þar inn en það eru eins og starfsemi eins og flotin og úti steildarstarfsemi félagsmiðstöðuna er það að menn eru á vettvangi og þá upplifa það fólk sem er þar upplifi miklu meiri neyslu heldur en hefur verið. Miklu meiri neyslu? Já og líka það að það er sko aðgengi er að verða miklu léttar og það er alveg ljóst að fólk kaupa áfengi að þessum erlendu netsölum án vandkvæði. Þannig að flotti kaflinn okkar þar sem við náðum alveg gríðarlegum árangri gegn unglingadrykkju hún getur verið að ljúka. Já, sko, ég held að þessna höfum við verið tóltið svona ákveðin í þessu. Það er vel ljóst að svona stóðir kerfisins, hvað var það forvarnir, hafa verið að veikjast mjög verulega og jafnvel bresta. Sölufyrirkomulagið að unglingar geti bara fengið áfengi 1 og 3 og það sé verið að segja við og það sé bara fínt að þetta er allt flott og fínt við að drekka áfengi og þegar íþróttarhreyfingin er komin þann vagn að hluta til þá erum við þetta komin í töluvera vanda. Maður hefur líka heyrt að vínveitingahús
séu svona ekki allt og upptekinn að spyrja aldur og það sé svona ákveðið frjálsræði þar og ég man nú þegar ég var sjálfur að smygla mér inn á vínveitingastaði áður en ég varð 18 sko að það þótti nú spennandi að vita hvort maður kæmist inn en það var svona sko það gæti verið mjög erfitt og ríg fullorðnir dyraverðir sem að voru svona að vinna starf sitt af mikilli ábyrgð en ég hef heyrt að sko það hefur svona verið yngt upp kannski með því að hafa bara yngra fólk að krakka sko í ábyrgðarstöðum þá borgar þau aðeins minni laun eða eitthvað og ég heyri það allavega á fleiri en einni átt að sko 16 ára krakkar jafnvel séu að detta inn á vínveitingahús án þess að vera spurð skilríki eða aldur sko. Það getur enginn þegar það fer að ganga illa sko, þá eru sko bara öllum selt ef það er komið eitthvað svoleiðis. Svo höfum að dæmi staði sem að mér minnir að hafa verið sko bara 23 ára aldursmörk og þá var það ekki út frá einhverju velferðarsjónum heldur var bara ungi krakkar enga peninga eitthvað svona sko en ég man að ég var mjög lélegur kunni maður hafði efna á einu glas og drakk vatn eftir það já, þannig að þetta er alls konar svona sko en það er líka þrátt fyrir eins og með veitingastæðina sko þar má ekki ef þú rekur veitingastæð við Laugaveg þá lappar ekki út með áfengið út á Laugaveginn þess vegna líka eins og við förum að íþróttafélögunum sem höfðu mörg hafa vínveitingaleyfi í sölum, sérstökum sölum sem var þá fyrsta lagi hugsa sem einhvers konar útlega fyrir einhverja viðburði, afmæli og annað slíkt sem er óháð félaginu en svo fara menn að hugsa ok, þarna er einhverju peningur förum með þetta út í stúkuna sem slíkt sko en það hefur breyst náttúrulega rosalega mikið sko áfengis sko maður sér hann upp úr 70 en náttúrulega alveg svakalega erfitt ástand og við erum náttúrulega með alveg stjórnlausa vitleysu bara fram yfir 1990 en okkur tekst bara með þessu átaki allir og þarna var heimil og skóli, foreldrafélögin fræðasamfélagið félagsmiðstöðarbransin, íþróttarhreyfingin foreldrasamfélag og allt þetta þetta kom alltaf samanborði og fór að segja sömu hluti og vinna sömu markmiðum þá tókst okkur þetta og það er ágætt að minna á það að ég er svo sammálaður sko 9. áratugur síðustu aldar sem voru svona mín djammár helst algjörlega stjórnlaus vitleysa og sko ofta á tíðum bara kylfaréði kasti hvað varðum örlög okkar algjörlega og því miður þá tapaðist heilsa, nauðganir, mannslíf og þú veist það er svo hann getur verið svo óbóðslegur fórnarkostnaðurinn af skefjalausri áfengis og lyfja neyslu, dópneyslu sko ég er að fara nú það er þjóðarspegl 30. til 31. október mjög skemmtilegt þarna málþing var ástefnu hjá Félagsvísindastofnun Háskóla Íslands þar er einmitt að fara dálítið yfir sögu sko forvarna hérna á landinu og þegar maður pæli líka bara í sér æskulýsmenningu á áfenginu sko það er þessi hvítasunnu viðburði sem voru upp úr 50-60 þar sem að ungviði fór hérna út og eins og hérna beljur á vorin sko það fór allir í útilegu og það var oft alveg svakalegar samkomur erfiðar og reynda náðu þetta böndum 63 í Þórsmörk þá var bara heppilegt að fórst ekki eitthvað fólk út á algjöru fyllir og vitleysu barna og ungmenna sko og þetta er svona samfellt harmsaga það er í kringu 70 þegar böll sko í grunnskóla voru kannski 2-3 kennarar og 500 krakkar og allir fullir og reykjandi og þá fannst skólastjórinn alltaf mjög sniðugt bara að banna unglingalástir og settu þar að loka á alveg gríðarlega vaxtarsbrota í íslenskri menningu sem var tónlist ungmenna held að það var rótin og þetta er sko þetta er svona alls konar maður getur tekið ýmsar úti átir og eitthvað svona sem eru mjög erfiðar sko og eins og þú segir sko örugglega sko margir harmleikir tengdir því sem fólk hefur borið í hljóði margir hverjir og eitthvað svona en okkur hefur samt sem að tekist að koma böndum á þetta og það er svo merkilegt nefnilega því það við höfum sagt það við sem erum í þessum bransa að sko æskan gerir eitthvað
og svo verðum við rosalega brjálu yfir því hvað æskan sé vitlaus og hún sé að fara í hundan og allt þetta meðan það fyrst og fremst okkar hlutverk að búa til ramma fyrir æskuna ekki það æskan eigi að fatta sína eigin ramma þess vegna okkur við misheppnast aðhaldið nú bara á allt að vera þú veist það á allt að vera leifilegt og áfengi ekki neitt vandamál og þetta bara hipp og gúl og eitthvað svona og svo auðvitað sorry einhver verður fórnalamb og einhver veiku fyrir svo það nú bara það ekki að færa þeir alla það búið að henda ábyrgðin á einstakling og annað slíkt þannig að þetta svo sérkennilegt sko einhvern veginn þessi staða samfélagsins og viðhorf til uppeldis dálítið sérstök fyrir maður eiginlega að segja. Ég alveg sammála því og líka sko að þess að börnin vilja ramma þeim líður best innan ramma þar sem liggur alveg fyrir hvað í lagi og hvað ekki í lagi og sko það líka bara einhvern veginn að sko þau vilja að við ræðum við þau, gefum þessu öllu tíma, þau vilja ekkert hvorki börn samtímans né áður maður vill ekkert vaða í villu og svima og án nokkurar leiðbeiningar maður bara krakkar vilja ást og umhyggju og inn í því ægi og reglur og manni finnst svolítið sko eins og þetta skref UMFÍ að þetta getur verið eitt af því sem svona grefur einhver samfélagssáttmála norm og viðmið sem að bara getur haft mjög vondar afleiðingar. Já, fyrir utan það maður getur sko, það ekkert hægt að hún gerði tilraun hérna á Æskulýðsstöð Reykjavík fyrir mörgum árum þegar Tónabær var rekin. Það var svona algjör unglinga skemmstöður og þar var tíma eða einhvern svona ekki tíma, það var kannski regla þar máttu kannski krakkar koma þau máttu vera búin að smakka það eitthvað svona eða hvort eða fannst ekki líkt eitthvað það var einhver svona mjög óljós mörk og þá voru að tala kannski tímabilið 69, 70 eitthvað svoleið sko svo fara félagsmiðstöðvar að koma og þá var það þannig að sumir sem unnu á unglingaskemmstað fóru inn í félagsmiðstöð og þá fattaði það að þetta er ekki hægt að vinna sko það starf sem félagsmiðstöðvar að vinna nema það er ekki hægt að vinna með fólk sem sko búið að drekka áfengi en ekki slíkt af því að það bara allt annar pakki inn í því og það ekkert uppbyldið þannig sé vegna þess að þegar þú ert að vinna með ungt fólk sem einhvern tilteknu vanda þá ekki að ræða við drukkin unglingum hans vandamál þegar unglingurinn drukkin en þú getur gert það í félagsmiðstöð og þriðjudagskvöldi eða föstudagskvöldi eða hvaða kvöldi sem þá getur alveg oft spjall við ungling sem vill kannski speikla eitthvað sem hann að pæli í þegar við fyrir að gerast sko fullorðin manneskja þannig að það alls konar svona hlutir sem koma sko og þá fer maður að velta fyrir sig sko ef þetta orðið líður í sko áfengjur og líður í íþróttastarfi ekki það að blessu börnum komið drukkin og æfingar eitthvað slíkt en þegar þessi sjálfsæði hluti verður þarna þá missir þú alls konar svona essensa út úr því sem kallast að ala upp fólk. Akkurat. Heyrðu Árni, við hefum gert okkar besta þennan daginn til þess að UMFÍ fá eitthvað að hugsa ekki satt? Ég bara treysti því að vinir mínir í ungmennahreyfingunni þeir bara standi í lappirnar og haldi áfram að vera með það góða starf sem haft í 120-30 ár. Og það bara, ég gerir bara ráð fyrir því og skæði velferðnar af því. Þeir að vala það eða verða það villur áandi sauðir sem geta ekki barið sér lengur á brjóst að vera svo forvörn og svona hafa þá ímynd sem að hefur verið jákvæð hingað til. Áfengisiðnaðurinn aldrei líður í forvörnum eins eða eins. Þeir eru bara að reyna að selja brennivín og sem flestum, sem mest og sem dýrast. Segir Árni Guðmundsson. Við þökkum honum fyrir spjallið sem og öllum viðmælendum okkar við rauða borðið í kvöld. Við þökkum ykkur, hlustendum áhörendum líka fyrir traustið og samfylgdina og pepp og fyrir að deila efninu okkar. Það skiptir okkur miklu, það hefur mikið að segja okkar framgang að þið taki virkan þátt í því að auglýsa okkar efni því við hefum engan pening til þess að gera það sjálf. Nú einnig minni ég þau ykkar sem ekki hafi gerst áskrifendur á að það hæðarleikur með því að fara inn á vefslóðanasamstöðin.is og finna þar napp þar sem ástendur áskrift
og fyrir aðeins 2750 krónur getur þú með stolti sagt að þú sért styrktaraðili eða áskrifandi að samstöðinni. Þar með mætti kannski segja að þú öðlist einnig örlítið ritstjórnarvald og gætir þá haft samband við okkur og ringt eða sendt post eða engaskilabóð og sagt hvernig litist ykkur á að þið mynduð fjalla þetta. Þannig að því fylgja líka ákveðin áhrif að vera áskrifandi. En ég vil líka þakka okkar góða tæknifólki, Laufey og Pétri kærlega fyrir glæsilega unnin störf eins og alla aðra daga. Við segjum þetta gott í kvöld, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.